Asicoce. Let's talk about it. Asicoce. Let's talk about it. Asicoce. Episode 44, i-Asicoce na Prince Vilakazi. Uma uyacala kusibukela la ku Prince Veli Media, pressa subscribe kule YouTube channel, kune red and white ye Valentine. So pressa subscribe khona. Then mangabe ufuna ukubukela konke lokwenteka la kule channel, kune notification button, nayo ipress ke, ngeke uluze lutho lokwenteka la. Then mangabe usilalela ku audio, because i-episode le iku audio ku Spotify, kune link kwi description, ungaya kuyilalela, then lalele onke nalama episode. Today nginenhlanhla ke la because ngisakade kune award, so i comment section itosebenza ke la ndo congratulate le gentleman lelesinayo. Every time ngihlale ngenta ama introduction lahluphako, so I think today ngine introduction le simple. Le out lesinayo ngiyo i-out lekwathi kufunza kuzabe South Africa, especially ku commercial radio. So i-award winner uwine naye award, ngike lesilobungata yena la, sive ne journey yakhe. Ngicela ngokuthi congratulations, siya congratulate ku platform. Then lengifuna kuva ukuthi ulitholile lithuba lokuthi ubonge kahle. Uma ungakalitholi nali, utokhona ukubonga kahle la, ubonge nalo ungababonga. Siyakwamukela kuba sixoxa na Prince Vilakazi. Ngiyabonga, Prince. Ngiyakwamukela, ngiyabonga. Ngabe bangitshele njalo ukuthi lijaha leli ngilo elikwade kufunza tindzawo eSouth Africa. Imnanzi leyo uma ibe kanjalo. Hayi no, yeah man, ngithanda ukubonga i-support, yabo, especially nje la ekhaya eBhaptini. Ngimntwana nje wala eBhaptini nami, ngiyadihustlela la ngihustla khona. Ngiyarepresenta. I was representing, I was representing. Nguwe wokucala lotene award la. Oh, la ngisakade khona kune award. Yes, bebawinile. Nyalo ucedza kuwina, iwina mhla ka 7. Mhla ka 9, date ibhaliwe mhla ka 26 November. Yeah, 26 November. So yabo akusicala. Okay. Asicale sikhulume ngayo le award because ayindzawo ikhona la. I don't know ukuthi ayingaki ma commercial radio e South Africa. Angiwathi e Gauteng la kukhona khona. Then kuwe mabakuphika ukuthi okay, we are the best news reader kuma commercial radio eMzansi, kutheni kuwe? Because sikhuluma ngemzansi, not yakusi Gauteng yodwa. Kuye kuvame kuba lula mabaniphika, maybe bangathi e station yathi ukuthi okay, ngilaba lengicudzelana nabo. Nyalo sikhuluma ngebantu abafunza indzaba e South Africa yonke. Kutheni kuwe? Eish, ngangenela and then mabanginominate, ngiyakhumbula beng off that day. Bengithatha inap nyana. Mangivuka ngibona ama message ku WhatsApp maningi maningi maningi, ngithi sekwandakaleni manje, yabo, njengoba uyinzatheli ucabanga the worst case scenario, yabo, ukuthi hey, sekushone bani. Mangibuka, "Congratulations, congratulations, you've been nominated, you've been nominated." Ngiyabe ngicala ngingenela lama awards. Nginominate kokucala, ngawina kokucala. So just kunginominate, ngitive angathi ngitive ngimncane man. Angathi kusingachaza ngithini, but ngitive ngimncane ukuthi umsebenzi wami lengiwentako uyabonakala, but ngitive nje ngiumuntu omncane, ngatithoba nami. Bengingathembi ekucaleni mangibona ama nomination. Ngithethe maybe an hour ku digest ukuthi oh okay, I am actually nominated for the radio awards, for the national radio awards. So yeah, beku yeah man, beku bengingathembeki. No, but sekuthembekile nayo, i-proof ikhona la. Ngifuna kuya kini bantu betindzaba because I'm happy ukuthi uyimentionile lento ukuthi uma uthola ama WhatsApp message ukuthi kwendekeni, because ngihlale ngicabanga into let worse. Mangabe sebani recognize, so ukuthi because nyalo besikhuluma just nge nomination yakhona kuwina. Ngikhulumela kini bantu bendzaba because vele sihlale expect ma wesinalo. To be honest, into depressing, but maba recognize umsebenzi wenu, kuthini kini? Kusho into letiningi. Into yokucala kusho ukuthi umsebenzi lesiwentako kubalekile. Uyabona uma uyinsatheli, ngoba kufunza tindzaba, kuba ngiyinsathela ngisho, utshela sive ukuthi kwentakalani emhlabeni, tindzaba lekumele batati. Kusho ukuthi umsebenzi lesiwentako ubalekile firstly, and then secondly kusho kona ukuthi uma utikhandla, usebenza ngetikhandla, khona abantu abakulalelako, khona abantu abakuvako ukuthi lo lokwentako kungiko, ngoba sometimes umuntu uyatigceka, utidoubt, utibude ukuthi ngenta kona noma njani, uyabo. So kuyini award as insatheli, journalist or umuntu ofunza indzaba eSouth Africa, kusho kona ukuthi umsebenzi lesiwentako. Nguwo umsebenzi lo right, umsebenzi lokumele siwente, ngoba lo msebenzi lesiwentako umsebenzi webantfu. Angitendeli mine, ngendela sive, uyabo, ngendela sive. Ngiyabatisa ukuthi ngiloku lokwentekako in your country, in your community, in your backyard, ngiloku lokwentekako. So nje kuthola nekukurecognizewa kusho tintfo nje letiningi. Ngike ngabona the previous year, kumbe ngasingilomnyaka loluphelile loya, i-Radio 2000 kwawina abantu labanyenti. Mabawina lebe bange weekend, labawina ama-award bathola ama-slot emkhathini weliviki. Sena labo abanye wabona bangahlala kwangabi nelishintsho. So kube kuthini, umsebenzi usafe kumbe njengoba uyithole commercial, simuva siya ku national? Yalo ithini kuwe le award emsebenzini is safe, kwentekani, lishintsho likhona lelingaba khona? Look, the opportunities are endless. The opportunities are endless. Angeke ngisho kwanyalo ukuthi kutokwendekani. Yeah, because Mara as far as umsebenzi asafe, umsebenzi usafe. La ngikhona khona. I'm very sure of that. Mara kusho ukuthi the opportunities are endless. Uyayibona. Into lengithandayo mina ke nge-radio, ngisebenza emsakatweni, ukuthi akusi bantfu banye labathola imisebenzi eradioweni. Bangakubona ukuthi unelithalente, i-radio station yakubona ukuthi unelithalente labalidingako, bayakuthatha, uyayibona. Sesamuva kulesigaba leso, so the opportunities are endless. Ngaya noma ngikuphi ngale award yami le, but the opportunities are endless. Umsebenzi u-right, umsebenzi u-safe, mara kusho ukuthi kuyabonakala lo msebenzi lo wendako ukuthi noma ungaya kiphi radio station, kusho kona ukuthi hayi, loku it speaks for itself. Uyayibona? It's a proof, I-proof la yakho le, evidence ukuthi uyayati into lo yendako, uyayibona. Then kungena kule nomination, because ngibone yema sports bebangafuni like kusi kuyiwe ku Sports Direct, so bebafuna tinto le bebafuna bakhulume ngato ukuthi okay, kube nemidlalo, but bekune challenge ye COVID-19, so bebafuna labantu bema sports mabangenela basubmit tinto letinjalo. Kini ngala kuma news ben submita tindzaba letinjani? Banikile a subject ukuthi okay, submitani, attackani le story lesi kumbe attackani into leso? No, cha, into le ndeke khona, imigomelo yakhona bekuthi uthumela i news bulletin, uyayabo, lengekho longer than 5 minutes. Uyayabo, uthumela i news bulletin lo December wena ukuthi news bulletin yami le lehle lengiyentile, ne audio yakho, ukuthi audio yakho ifake kahle le ma sound bite lesiwadlalako masifundza tindzaba. So bekude ama conditions nje, ama conditions, imigomo lebeyikhona just ukuthi uthumela i-news bulletin 5 minutes, great sound, great reading, well articulation, no fluffing, uyabo, tinto letinjalo. So bekungiwo ama requirements lanjalo. Bekude ma requirements maybe lengathi amatima ukuthi walandzele. Bekuma requirements nje la simple la bebahlale banawo over the years since lama awards aqalile. Awu disclose imali ite nani le award? Ah no, so the thing about radio awards, ayiti nemali. Uyabona, ayifani nabo Vodacom Awards, SAB Awards, ayiti nemali. It's just ukuthi info lengithandzako ukuthi bantfu baku industry, bantfu la basebenze ku industry for years, ma legends, ma pioneers, ngiyo lahlala phasi bese ngiyo lajajako. Angati ukuthi ngibobani labajajile. Akukavotwa mphakathi, akukavota abalaleli, kuvote abantu labawatiko lo msebenzi. Ukuthi lo msebenzi bathi bayi 34 ne. Urequire ini lo msebenzi, uyabo. Angibati ukuthi bengibobani, uyabona. Siyitholile indvondo yona nayi, award ikhona, angathi ukuthi ngikhethwe ngibobani, mara kusho wona ukuthi noma ngingaboni ngabadi labantu labangikhethile, kusho kona ukuthi lo msebenzi ubonwa abantu labe basolo bawenda yonke leminyaka, labatiwe ukuthi yini letsingakalako uma wenta umsebenzi lo. So yeah. Then e station batheni, ngoba nguwe kuphela le ngikubone une ngito bafakele, I think la noma sitowenta njani, le episode yakho itoba ngile cover yase station le post. Nguwe kuphela le ngikubone bakufake baze bavela kuthi okay, nangu lo muntu lo winile, bangafaka igama. So basene station baphathela naye out na? So a station, I think my nominations besina 12 if ngekho mistaken, the 702. And then kwawina 2, so kwine mine na Mandy Winner. Mandy Winner labangamati, Mandy Winner uyi journalist, besebenza Eyewitness News la ngisebenza khona. Uyi legend ke ku game, uyabo. So Mendi wena wenta i-midday show, so kube ngimi naye lesiwine i-awards for i-show yakhe, and then mina ngawina i-award for kufundza tindzaba estation. Bajabulile. Bajabulile. The following day bekune celebration nyana, basibonga umsebenzi lesiwentako. 702, ngisebenze 702 for 7 years. Was it 7 years? I think it's 7 years or 6 years, if I'm not mistaken. So bangibongile ukuthi sikubonile ukhula, uqale utotoba kancane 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 kancane, wakhula, wandlondlobala, umsebenzi wakho uyabonakala. So station bebajabulile, beba excited, bangibongile, basibongile thina sonke lesinominatiwe, thina sonke lesiwine ama awards, so bebajabule kakhulu. I think i-introduction yakho enyalo seyitoba different uma ngabe ukhuluma, because kune award lethi lona. So kumuntu lebe asolwa kulalela, because ucale kumsakato wemango, waya ku regional nalakhaya, nalo ngakeva lona enhlanhla lo sekubona nyalo, ungubani, uvelaphi? Yes, uma utojika ukuthi awusiwa la endawo mangala, ngoba sikhona khona la. Then ungasho ukuthi uwendani, ukhulile? Okay. Well, I mean, ngiSifiso award winning news anchor. The introduction is different, yeah. No, ngikhulele khona la Barberton. Njengoba nje sila ngite ekhaya ngitodla Christmas. Ngoba sometimes umsebenzi wami akangivumeli ukuthi ngite every year. Uyabona, lo mnyaka lo ngikhonile ukuthi ngite. Khulele khona nje, umfana wala eBhaptini, khulele lana, ngifunze khona la, ngifunze kaMhola, ngafunza eNgwane, ngafunza eComfrey. Angithi So sikaMhola Secondary School. Umsebenzi wami ngiucale eBCR. Uyabo, ngibhale Barberton Community Radio. I-radio ngayithanza, ngikhumbula iBCR isavulwa la ikhona khona manje. Bhuti wami lomdzala wahamba nathi. Bekunelitafula njengoba sihlezi so. Leti studio lenisakata kudo betingekho, bekulihola nje. Bahleli so. Kunetitulo ngala kunemsakati. Ngikhumbula bathi, "Bingelelani batali benu, ngibingelele ema families nebangani," uyabo. Bekuyinto le wonderful, masibuya basitshela ukuthi basive radioweni. Yabo, sinivile radioweni. So ngayithanda le nto, ngathi, "Hayi man, le nto fascinating le." So vele ngikhule ngilalela wona umsakato la ekhaya, bo Sweet Mike, bo Shaba, bo Speakiri, bomawethu, bonke laba sebenza eBCR, sikhule silalela bona. So ngikhulele khona la ekhaya, ngisebenza eBCR, ngacala eBCR kusebenza khona 2013. Mara ngasebenza like tinyanga leti ngathi leti 4 letimbalwa. Okay, sorry ukungena emkhathini before sifike eBCR, because I'm happy nel point lolu-mentionile. Asiqale sithi asixoxe na Prince Vilakazi, ngayithatheli phasi iBCR, icale la nyalo i-radio station. So in malanga la landzelako kusho ukuthi khona lento okubona lokunemehluko la, because bathi litafula. But ngifuna kuya ma usesesikolweni. I'm happy ukuthi ufunze elokishini, nami ngifunze elokishini. Yes, namuhla siku radio. Akukase kwavela ukuthi kunema career abasi ebasakade. Akukase kwavela leti into leto, asikase safunza ngemedia. Le ngikubone ngemedia mina bekuthi ma kube business plan ngiyokhangisaphi. Mangabe kutovela umsakato, uyofunza tu kwesinaro ukuthi lo msakato bekakhuluma nemuntu athini, but akunaphupho labakuvetela lona. So bofuna kwendani usasesikolweni? Hey, bengifuna kuba tinto letiningi. Bengifuna kuba tinto letiningi. Bengifuna kuba i-accountant, bengifuna kuba i-economist, bengifuna kuba i-actuarial scientist. Hey, bengifuna kuba tinto letiningi. And then nakhona lokho kwafakwa njengoba usho kuba nema career day esikolweni, uyabona, basitshele, baletha labo bantu lama accountant, abantu abasebenza kulama streams lawo, basitshele ukuthi, oh, cause nine mina ngifunza accounting esikolweni, wena went accounting, lawa ngiyo ama career options la. La khona, la la khona available, yes. Uyabo, so bengifuna kuba ngiloko. Indzaba ye radio, ngacala kuyati ukuthi ungaba ne career ku radio ngina 18, sengicedzile isikolo, sengicale kufunza, ngifunza i public finance esikolweni. So indzaba ye radio ngicale ngiyati sengiyenti first year esikolweni, uyabo, ukuthi ungenta icareer. Mina sonke lesikhathi bengititshela abangilela bo DJ Fresh, ngitshela ukuthi abanemsebenzi, mabacedze emsebenzini bayohlala eradioweni bacoce nje, Bacoce, uyabo. And then indzaba yokuthi ungaba necareer ku radio ngicale kuyati mase ngimdzala, uyabo. Mara ukuthi bengifunza, ngabona ukuthi okay, kufunza kubalekile, athi ngifunze kucala, ngingachintshi manje. Uyabo, ngichubeke ngale ngikufunzako, and then ngathola leso sikhathi, lelo lithuba lelo, bese sengiyangena eradioweni. Uyicedzile le lona le course lebe uyena? Azange ngayicedza, ngayishiya emkhathini. Waya eradioweni? Ah eh. Radio yaqala, so ngaye esikolweni, ngabuya esikolweni, ngaye BCR because ngashiya phasi timfundo tami. Ngikhumbula 2013 ngaye BCR, ngathi ngiloku lengifuna kwenda, mara into lengikhumbulayo, ngikhumbula ngisesikolweni e-TUT, ngaya campus radio, ngayo audition. Okay, before BCR. Before BCR. Mangifika audition, banibeka ku studio, kune panel, i producer, station manager, other presenters bahleli laphaya. Wena kumele wente i-link phambi kwalabantu. Ngapractice, ngapractice, ngapractice. Mabathi Kancane. I-link kusakade. Yeah, kusakade. Mabathi Usakade mabathi phambi press play, ngafreeze. Ngangathi ukuthi ngithini. Bangibuka bonke, ngababuka bonke, sabukana, kwathula, kwaba i-silence. Ngaphuma ngigijima because bengine anxiety. Uyayibona, and then khona lo wamemeta wathi, "M4, alikho lelinye lithuba eradioweni, bekungilo kuphela leli," uyabo. Ngasaba kubuyela ngoba bengisane ukuthi ngi-embarrassile. Yeah, ngithukile. And then anyway, because bekuliphupho lami, ngathi angeke ngihlale ngingalivezi leli phupho leli. Mangibuya ngala ekhaya, ngaya e-BCR. BCR bathi, "No, into lo kumele uyende, i-record i-demo and then uyilethe la, thina sitawuchubekela phambili." Then ma urecorda le demo, because it was your first demo, ngibani lokuncedako? Bone idea ukuthi uwendani lapha kule demo? No, i-idea benginayo. Info about i-radio ukuthi bengiyistadisha i-radio ngedwana. Ngihlale la, kunento lesibita ngokuthi i-radio clock. Uyabo ukuthi radio clock makushaya top of the hour, ngena tindzaba, ngihlala in music, nani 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 nani, nani. So bengiyistadisha i-radio, bengathi ukuthi ngenteni mangenta i-link, bengathi ukuthi i-link yentiwa kanjani. Mangiye BCR, bayangitshela, bayangi-advise ukuthi uhamba kumuntu lo, so lo tokusita urekhode i-demo yakho. Ngaya kulo muntu lonjalo, igama lakhe ngiPra, mngani wami. Ngaya kuPra, Pra wangirekhodisa i-demo. Pra wathi angeke bahlale bangakuthatha, uyathi into lo yindaba, uyabo. And then ngathatha i-demo yami, ngayibuyisela e-BCR. Bangifonela e-BCR, bangibita for i-interview, sa-interviewer, and then nabo bathi, "Okay, ngena ku-production ngoba le uyirekhodile, it was premeditated, it was pre-planned. Hamba ku-production manje, ushaye i-link without thinking," because bengisolo ngipractice all along. I had links at the back of my mind le bengisolo ngiwena. Yabo. Kungcono, So ngangena, ngenta lenye i-link, kwaba mnanzi, and then the rest is history. So lapha uyavele bowathi ukuthi ufuna kwenta ama news or ubone No, bengifuna ukusakata. Indzaba tema-news tafika later and bengingatitsheli ukuthi ngitawenda ama-news. Mina inhloso yami bekuba i-presenter. Uyabo, bengifuna vele kwati kwenta lokho. Kufika kwema-news kwafika later in life. Bengisasebenza e-BCR and then ngathola lithuba, bekune radio station bathi Empower FM. Yeah, I know Empower FM. Empower FM bebafuna, kahle kahle bafuna ama sports reporters. Mina ngathi lutho nge-sports. Ngidlala itenisi, ngiso sports lengisatiko kuphela. Kusakada ke sports angikwadi. Ngaya bangibita for i-interview, bangitshela ukuthi, "Hayi, thina sifuna abantu abenta i-news reporting ne-sports reporting, wena awunayo experience." Awu, ngacela, ngashaya shwele, ngathi ngitawufundza emsebentini. Ngilapho ke banginiketa litfuba khona, ngacala kwenta ma news khona. Ngilapho ke i-career yami yema news yacala e-Empower FM ngo-2013. So uye e-Empower, not e-Rise? So kwacala, ngisho kwacala i-Empower. I-Empower bekuyi radio station leyavalwa ngetihiba tetimali. Uyabona, and then Times Media, which is now Arena Holdings, I think, yathenga ma shares, majority shares akule radio station ye-Empower FM, wachintshwa le license. That's why kune Rise FM. Uyabo, so kwaba ne Empower FM, Empower FM yafa, kwakhuphuka i-Rise FM. So kule transition ukuthi basuse ku-Empower, yavalwa, bathi, "Hayi, akunankinga ngoba sesitshintshe license, sekunama owners lamasha, siphindze futhi sinicashe." Uyabo, sangena njalo e-Rise FM. So ansarile, bengifuna ukubuta ukuthi during lesikhathi busolo uku. Ngibobani le usebenzisana nabo mawufika eBCR, because ushilo ukuthi okay, bo ubukele kubo Shaba nale basebenza le labo before uya ku labo Ray. before. Then mawufika uthola bobani losebenza nabo? Mangifika ngithola lejaha wathi ngimawethu Ngwenya. Mawethu nguye lo wangisita kakhulu, nguye lo bekayi programs manager at the time. Mawethu ngihlale ngimbonga every time if tinto tenteka, uyabona, even nale award ngayithola ngamthumela i-WhatsApp, ngamtshela ngathi naku kwentekile. So mawethu ngasebenza nabo, mawethu bekunamfana mathi Nkofifi lengasebenza naye. Thabiso, chief. Bo Banzi Shongwe, bo Celeste, bo Celeste Lozandla, bo Junior B, bo Dobbs, bo Clement, bo BRK nami sacala kanye, baningi. So bengile generation le ngangena eBCR kunalabo sakade lapho. So le shift from community radio to regionally, yini umehluko lo khona? Uthola i-payslip. Uthola i-payslip. Amehluko akasi mningi kangaka. Info nge-regional, because regional commercial usiba nema resources, uyayibona, ibhizinisi kahle kahle, uyayibona, kuba ibhizinisi commercial radio, whereas i-community umsebenzi wenu ukusevisa i-community, uyabona. Sometimes nisebenza ngema donations, into letinjalo, sometimes niya volunteer. I-commercial, it's a professional corporate environment, uyabo, where it borders on business, uyabo. Kuba libhizinisi kahle kahle, uyabo. So kuba mehluko kuba ngiloko, uyabo, umsebenzi we-commercial ukuthi yente imali for maybe i-company le station les under sona. Ma community radio station, they're community based, yeah, so umsebenzi wabo ukuthi basevise i-community. So nguwo umehluko lo, and then ma resources, obvious, yabo, yeah. Ngifuna ku-wrap-a kahle le community radio because kune struggle lesiyi-one lengisibone uba naso lesikhathi uku regional, but ngifuna kuva ama challenges lebubukene nawo ku community radio as umsakati, then yini netinto mhlambe letihle lothandzile nge community radio? Community radio, lengikuthandzile, ngicala ngokuthandzile, lengikuthandzile ukuthi uthola ithuba ukwenta noma yini, utifole wena ukuthi kahle kahle umephi as umsakati, or ufuna kwenta kuba producer, kuba music compiler, ngoba bese netinto etiningi, bese producer, uthi-producela i-show, utibhalela script, uthathela ama promo, wenda yonke lento. So community radio, into lengiyithanda ukuthi ngathi kusesikolweni, uyabuka kusesikolweni kahle kahle community radio, ngila ufundza khona ukuthi i-radio yona ime njani, uyayibona, and wena ngila utitfola khona ezumsakade ukuthi oh, mina bengicabanga ukuthi ngifuna kusakada kanzi ngithanda kwenta sports, temidlalo, uyabo. So bayakuniketa lelo lithuba lelo, so ku easy, akusi complicated. And then I say into engathandi, but my challenges bekakhona ma resources. Ma resources beside ma resources community radio, ngingakutshela ukuthi at some point le studio besibroadcaster kuso besine cellphone, yabo, ama cellphone amancane babita ngabo tilili. Yeah, pop pop pop. Yeah, so besibamba i-cellphone, wena mawumlaleli ufona, siyibambe siyibeke ku mic, yebo, siyibeke ku mic, yebo, so that umlaleli atokhona kuva ekhaya, yabo. So ma resources ngiyo ma challenges bekakhona ku community radio. So mehluko ngilo, kepha mina ngiyanconota ukuthi bantu bangacali letulo, bacale ku community radio, because community radio ngila ukhona kufunza khona. Ungathola nje bantu labayatiki radio labasebenza kule community radio station leyo, ngila ukhona kutitfola khona wena ezumsakade ukuthi kahle kahle yini lofuna kuyenda, uyabo. So if umuntu, excuse me, afuna kwenta i-radio, akacale ku community radio. You don't have to stay there for long, but as long as ufunza lo kumele ufunze. Ake ngisola ukase wahlala isikhathi lesithe, so ukhuluma from experience. Uspend isikhathi esingakanani community radio njengoba awu? Probably 4 months. I understand, so khuluma yena afuni vele Probably 4 uhlala months. isikhathi lesithe. Angeke ngikuphikise. Into lek-attract-e eradiweni ukuthi uthe bathe elokishini bakuve eradiweni, so bobani lebe ubukela kuphi eradiweni, so afuna kuya khona? Ah man, usho nje in general? Yeah, asicalele kumbe vele wena. Kunokuthi uve abantu bathi sinive e-radio. So no, so mangikhula, after that, after minyaka mangikhula, I think benga grade 8. Bengithanda ukulalela i-radio. Lana ekhaya ungababuthi. Benga grade 8, bengibhorekile kuyi Sunday. Ngibhizi ngishintsha ama channel, ma frequency grade. Ngathola i-radio station 5 FM. Ngacala lapho kulalela 5 FM, azange ngastop up until ngaze ngiyoceda isikole. La ekhaya vele bebadla bavuke nge 5 FM. So ngathi abantu laba la lengabuka labang inspire, the likes of DJ Fresh, the likes of Sbu, DJ Sbu, Sweet Mike. Sweet Mike bengimlalela asase BCR. I really like Sweet Mike nasinakal Gwala Gwala. I think he's amazing, is amazing. Mawethu Ngwenya, the likes of, man, there are so many people. Bengilalela Garrett Cliff at some point. Magala 5 FM. I used to enjoy his show. Shoo, there are so many rookies, man. But yeah, baningi, baningi, man. Nyala ngikhona ukubacabanga, they're not on top of my head, but baningi. So i-radio vele bekuyinto bengiyidla vele, bengiyilalela. So yeah. Then le language ukhona kusakata nganga kuma language, because last time masifika la uvile masikhuluma sigcine simentiona ne-Afrikaans and stuff, so muwaphi ma language mangingakujijela kwale nyalo siyasebenza, akunankinga? Singazama. Singazama. So info yami ukuthi ngisuke mangicala eBCR, eBCR bafuna ngoba kune license yabo, condition yabo ukuthi kumele ba broadcast ngesiNgisi, ngesiBhunu nangeSiswati. So mine nga bengibroadcasta ngesiNgisi. Uyayibona. Info yesiNgisi, I think maybe I'm biased or maybe it's an unpopular opinion, but I think into yesiNgisi ku radio ine advantage. Uyabo, because uyakhona noma kuya ngabe ngikupha, awukho restricted. Uyabo, angeke ube restricted ukuthi usebende ngesiswati kuphela. Uyabo, because ma opportunities akhona ambalwa, ayabalwa. Whereas if u broadcaster ngesingisi, the opportunities are endless and nakhona uthola kuheha i-audience leningi. Uyabo, not just eMpumalanga, not just eSwatini, not just eSouth Africa, uheha live lonke ngoba i-English angiso is a universal business language lesiyisebenzisa. Uyabo, so nginga broadcast nangesiswati mangithanza, kepha la ngikhona khona manje is strictly English. Yeah. Spoon wasonzela kuso. Ah, nee, meneer. Nee. You the only ngathi kusi asatolandzela mhlambe ema broadcaster kumbe laba base radioweni lengitabo interview babe nesikhathi lesincane ku community radio, ube na 4 months, then ukhuluma ngalo ukuthi English inema opportunity. Umuva njani, okutholakala njani uyofika ku Empower FM? So eBCR bangithumela, we were covering some events, angisayikhumbuli ukuthi bekuyini. Mara ngikhumbula beku event ye Pepsel and some production company, so bebafuna iPR, uyabo, ukuthi i-local media ite ito coverisha le event, uyabo. Ngikhumbula sihamba nje siniketa abantu ama check nani nani, then send ama interviews. Mangifika lapha ngithola other media houses, including i-Empower FM. Bekune jaha bathi ngi Q bekayi marketing coordinator or marketing manager yase Empower. Nguye lo wangitshela ukuthi oh, Empower abafuna ama sports reporters. Ngathi mina angisathi sports, mara nayi number yami, cela unikete i-news editor anyway. Maybe awathi ukuthi le thuba lingaphelela, uyabo. So waenda ke Q waniketa the sports editor, or rather the news editor, her name was Portia Adams. Waniketa Portia the, what you call, my number. And then Portia wangifonela, wangibita for the interview. Ngilapho ke la ngabatshela khona ukuthi okay, tindzaba ngikase ngadenda, sports angikase ngasenda, mara I'm willing to learn the job. Uyabo, so ngangena njalo Empower. Then uthi empower njani ke wena kuze ukhone kwenta lo msebenzi wakho, because bowungendi sports, bowungendi ma news, ngitiphi into lo tisebenzisile ukuthi tincenze? Lona lethuba lase BCR. So there's a thing, it says that when opportunity knocks, you have to be ready. So being ready, even though bengekho ready for tindzaba or temidlalo, the fact ukuthi already. Engadini yami benginale radio, beyisangenile engadini, bengisasebenza nase radioweni. Kude into beyitangihlula, uyabo, ngoba lenye into angisho ma community radio niyasebenzisana, usebenzisana nalabenta sports, usebenzisana nalabenta imidlalo. So you feed off each other, uyabo. So nakhona uyalalela ma umsakade makufunza tindzaba uthi tifunzwa njani, tibhalwa njani, tentiwa njani. So ngathi empower ngaleyo ndlela, uyabo, ukuthi vele bengisa ready, bengisangumsakade vele, ukuthi noma ungangibeka kuphi ngiyawenta lo msebenzi. So nyalo uchuzile kumbe kuchuze wena la ukhona khona kule field ukuthi nyalo ngi-anchor yema news or ngiyafuna kusakata or uyi-broadcaster general, uchuzile ukuthi okay, nyalo nako la ngikhona khona? Mangisuka ngihlale Empower for 3 years. Oh no, Empower Rise FM /Rise FM 3 4 years. So lo msebenzi ngaqala ngawuthanda, uyayibona. Bangifaka eradioweni, bathi kumele uyofunza tindzaba, mara nakhona bekune practice before, uyabo. So mangena etindzabeni, vele tindzaba bekusayinto yami, ngihlala ngibukela tindzaba, ngilalela tindzaba, ngidla tindzaba, kuyimpilo yami le. And then vele ngagcina vele sekuyi brand yami lokho ukuthi ngi-news anchor, ngi-report. Mangihamba ngiyosebenza e-Eyewitness News, besinokuyilalela i-Eyewitness News masisebenza e-Empower. Ngathi ngifuna one day kuyofinyelela laphaya, angeke ngihlale kule career yami ngingakafinyeleli laphaya. So lo and behold, vele ngafika khona e-Eyewitness News Radio 702. So ngathi ikhethela ukuthi lo kwi-brand yami ngiko lengifuna kuba ngiko, kepha the opportunities are endless. Like ngishilo, angeke ngitivalele ngithi mina ngifunza tindzaba kuphela, ngiyi-broadcaster generally. So next time ungangiva ne-show, next time nami ne-podcast. So the opportunities are endless. I'm a broadcaster at large. I can do anything that pertains i-broadcasting. Then se bantu laba influencer ko sekufuna bashintshe nyalo because sowutshintsha uya kule indlela besithanza fresh, besithanza Karat Leaf, nyalo sengenda ama news. So sekwenda njani lama, not ukuthi ayatshintsha because asithi growth, ngenza uyatshintsha nawe, sokufuna ubukele kwebantu labenta ama news nyalo ukuthi okay, ngithanda lo because sebobani lapho? Ah man, yo. Ah, there's a lot. Nemngani wami usebenza e Newsroom Africa. Gama lakhe ngi-Ayanda Nyathi. He's great. I think Thembekile Mkhototo is a colleague of mine. He's absolutely great. Bekuna lomnye sisi beyasebenza e-ENCA, igama lakhe bekungu-Uveka Rangapha. Asebenza Bani? e-ENCA, Uveka Rangapha. Sebenza e-ENCA, she's great. Yeah, there's others, bo Al Jazeera, I just forget their names. Becky Anderson, uk CNN, she's great. So banyenti, banyenti, yeah, banyenti nje live lonke, bakhona le vele lengibuke kubo ukuthi, "Oh, hayi man, umsebenzi wabo muhle, ngiyawuthanda." Then since use-Gauteng, sina commercial radio la Mpumalanga, to compare mhlambe kanjani lama commercial radio, or singathi injani i-radio e-Gauteng, injani Mpumalanga? Because bengitosi compare ama community radio, but akukasebenzi community radio e-Gauteng, you understand? So ungasicomparela nge-radio but usebenzise la ama commercial radio ukuthi kunjani la Mpumalanga, kunjani mhlambe ngale? I-radio kahle kahle iyafana, it just depends ku demographic. Uyabo ukuthi ku demographic lekuphi. Gauteng obviously inebantu abaningi, uyayibona. So ma opportunities e Gauteng maningi, uyayibona. So kucathanisa iGauteng neMpumalanga, it's neither here nor there because the only difference is i-audience. Uyayibona. Gauteng ma commercial radio stations akhona, the reach labanayo i-audience, uyayibona, bane audience leningi. Mara le commercial radio station lesinayo thina la ekhaya, it is one of the best commercial radio stations in the country, from the production to the delivery to in. It's one of the best, just ukuthi mehluko kuba i-audience, uyayibona. So it's just ukuthi unfortunately i-audience yasempumalanga ine appetite for, uyabo, community radio because it's community based, uyabo, most of the what you call the audience. Kepha eGauteng ngathi mehluko wakhona ngile audience, ngilama numbers, because Gauteng bantu baningi. Njengeligama lakho, bekusifiso sakho kuyosebenza ku-Eyewitness. Yes. Ngiyathemba nalobukele Asicoce na Prince Vilakazi uyasho ukuthi nami I witness this, ukuthi le athi yakusho ukuthi into lenjalo. Then kutholakala kanjani so umuva la uya eGauteng? Lenye into ngicela kwahlanganisa lama question amanye amabili. Ngathi ku commercial space kusebenza lento yema group, uke wabona story kuthi like masikuthatha la sine TV show yema news, sine newspaper yema news, sine radio. So wena masikusayina thina sikusayina ukuthi mhlambe sikusayina ku radio. Understand? So nginalo ngifuna usibreakele kona down nakuma ufika kuloko, but cala la ukuthi umuva njani from la eMpumalanga so uya ngale Gauteng. Simple email. Simple email. Nga-apply umsebenzi. Yeah, nga-apply umsebenzi. But bengazange nga-apply i-Eyewitness Music kuphela. Nga-apply indzawo letiningi. Kepha mina sifiso sami bewukuthi vele ngifike e-Eyewitness News. Uyayibona? And then uNkulunkulu watha waphendula umthandazo wami, waveza amaphupho ami, wathi, "I know, mfana wami, because ngilokufunako ngiko." So a simple application: I sent my demo, sent my CV, I sent my cover letter, I sent my work, yabo, and then email ngayithumela and then bangifonela and then sacala kusebenza. No, ku different the question yakho yesibili. Ku different because ngiyathi ukuthi le confusion uba kuphi, ngoba labanye abantu beva eradioweni and then next thing ubabona e-TV. Uchaza lokho. So ku different. TV news stations, dukhuluma nge-TV news station, TV news stations are completely independent from radio news stations. If ubuke eNCA, eNCA e-media iyona iyodwa, i-radio yase e-media i-YFM kuphela. And then you've got Prime Media. Prime Media i-radio mostly, yabo, khani bacala ukwenta ama-TV nyalo, but bawenta online. Uyabo, it's just ukuthi le misebenzi imisebenzi lo yi-one, ngisho ngalenye indlela, it's just ukuthi ma-platform ahlukile. Yabo, so that's why uthola ngathi lo munye uyabhala ngalana ufunza tindzaba, uyi-journalist kuphi kuphi, and then umbone e-TV ngala, umuve radio. So it's all about move from one space to the next, as long as uthole lelo lithuba lelo. Uyabo, so inkinga ayikho, it's not like i-company le one lecasha abantu ukuthi bende umsebenzi lemisebenzi leminingi, kepha ima companies la different, just ukuthi kuba nesivumelwano tuke contract ukuthi, oh okay, wena ukhona kuyosebenzela lelenye i-media house. Uyabo, njalo. Then ngaphandle kwe-radio ngukuphi lokunye losebenze kuko la ku-media? Ah, it's always been radio. It's always been radio. Nowhere else. It's always been radio. Nge-mistake awukaze wavela ku-DStv? Ah, ngazi ngavela ku-DStv. Maybe ngisatovela sathi. Maybe ngisatovela. Yeah. Right, then nayi the question engifuna kuyibuta, angathi ukuthi kwentakalani, that's why ngiyibutile kokucala ukuthi nini abantu bema-news mabani-recognize le kunento lengiyinothisako, bantu bema-news nyalo bafuna kutrend, angathi kumbe bafuna kuphikisana ema-politician. Yes, vele basakade kunokugcama bona kakhulu. But there's something lesha nyalo ngebantu betindzaba and angikuboni ukwenda lokho, so ngifuna ukuvisisa ukuthi seyinto lekhona ukuthi nyalo nathi mhlambe masi company ema news sifuna vele umuntu lo trendayo ka news, yinto leseyikhona nyalo lenifake pressure or just bantu bafuna ku adapt, kwenzakalani? No, angisho angeke ngisho ukuthi into le lefakela ama news companies i-pressure. It's just ku-adapta netikhatsi. Uyayibona? Adapta netikhatsi because ma audience ayamuva, ayashintsha. Kunebantu labangasayilaleli i-radio mhlambe, uyabo, ukuthi batothatha batovula i-radio balalele tindzaba. Kunebantu labangasahlali phasi babukele tindzaba e-TV. Kunebantu labangasathengi i-newspaper, uyayibona? So tikhatsi tiyamuva nyalo, mostly yebantfu, not even mostly, but bantfu sebahlala kakhulu kuma phone, uyabona, information sengena kakhulu kuma phone, so that's why uthola abantu bema news most of the time baku social media. And sometimes kungcono ngoba asithi, for instance, i politician ifaka mniningwane lo wrong, uyabona, lo concerna umphakathi or live. And then i-journalist inawo lo mniningwane lo, right, iyakhona kubuta lelo politician khona lapho on the spot, on Twitter, on Facebook, to say, "Hayi minister, MEC simang mang simang mang, ukhuluma information le wrong, tintfo ti so so so," uyayabo. So it's not about i-pressure, it's not about kutrenda, it's all about keeping up with the times, uyayibona. Angeke uhlale umele tindzaba ngo-o'clock if indzaba yenteka manje, uyayibona. Maybe ngo-o'clock batokutshela seba in more detail, sebasanzisile le story, uyayibona. So, but it's not about trending, it's not about being famous, it's not about wanting to be an influencer, whatever the case may be. It's just ukuthi siya adapta kule simo lesikuso nyalo, yabo, technology netinto letinjalo. Angeke ngithi kunema challenges ku commercial radio, because nginento lebesuka kwemasicathanisi kuthi yes, ngala siyakhula, but lena i-business itodzinga equipment yabo because itoluza. So ngifuna tinto mhlambe lo face nathi lo ma challenge, ngoba bengiya kuleli phuzu la bengibuya emsebenzini. I think bengigace esikhwama se-Rise FM masidibana ebhasini, bese kungizambama ngithola ukuthi uhamba ngo-4 ekuseni mawusuka la uye e-Rise FM, gibela ibhasi yango-4, then I don't know boshayisa ngosikhathini ngabo. 12. Yeah, understand. So ungabi ma challenges lebe mhlambe ubukene nawo, because ngiyacabanga labo uhamba ngetinyawo kudala, bizarre, even noma bangakubita i-transport, bekungasiki ukuthi bekumane kube nguwe lo late, but lapha bekufuna vele ubambe leya ngo-4 ukuluzile. So Otherwise, yeah, ma challenges lo ubukene nawo. Yo, maningi ama challenges, man. Ngiyo lento leyo ukuthi if uyi journalist, kahle kahle impilo yakho ayisiyakho. Impilo yakho yemsebenzi. Bangakubita noma ngasikhathini. Asisebenzi ma hours, ayikho 9 to 5 as a journalist, ayikho 9 to 5. Kune 4 to 12, 4 p.m. to 12 a.m. Khumbula lesinye isikhathi bengisebenza from 8 p.m. to 5 a.m. So kuthi impilo yakho ayibi yakho fully, njengoba ngikutshela ukuthi la ekhaya ngite manje ngoChristmas, the last time ngispend Christmas la ekhaya bekungu 2019, uyabo. Sonke lesikhathi ngiyasebenza, uyabo. So my challenges la khona ngiwo lawa ukuthi maybe isikhathi asifanani, sometimes awusithola isikhathi sokuspenda nefamily nebangani, uyabo. Uhlala uhleli semsebenzini, mawu off uyaphumula, ufuna kulala, ureste, uyabo. And then perhaps mawusebenza usebenza ama hours la unconventional. So i challenge vele lekhona kakhulu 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 lokuthi kahle kahle impilo yakho ayifani netimpilo talabanye abantu, uyayibona, injalo. Asi break it down lo msebenzi wenu, batho khona mhlambe bantu wathi ukuthi kukhulunywa ngani makukhulunywa ngemsakazo. Then masikhuluma ngetindzaba, kunalento le kuthiwa ma bulletin, kunento le kuthiwa i top story, ngathi kuna bathi i breaking story. So yini lo? Okay, so i-bulletin ngilo ukuthi mawuvulela umsakato uve kuletindzaba labatifundzayo. Usually i-bulletin consists of plus or minus six stories, yabo, iba na six stories. Ngiyi-bulletin letindzaba lotihlanganisile ukuthi utifundze, i-bulletin leyo. Top story indzaba lehamba phambili kutidlula tonke. I see what you call New Year's top 20, it's not like that, but ungayicompare njalo, but it's like le story lesihamba phambili, story lesibalulekile, lesimcokwa, lekumele sibe setulu, uyabo, lesihamba phambili, ngiyi top story leyo. So ungaba naleti story letingu 6 noma letingu 5, leyo kucala ngiyindzaba lehamba phambili, ngiyindzaba lebalulekile, ngiyindzaba lesematheni, uyabo. And then i-breaking story yinvo lengakayi-expect ukuthi yenteke, ngathi breaking news, shothi yinvo asikayi-expect lento ukuthi yenteke, uyabo. La ngisebenza khona, if kunento lenjalo, breaking news, siphathamisa i-programming, uyabo, lihlelo liyaphathama for like 2 seconds, and then ngiyafika mina ngithi ngine breaking story, ngiloku naloku lokwenzakalakho, uyabo. And then mangibuya at the top of the hour, ngisuke senginemininingwane leminingi. Kepha i-bulletin ngiyo yona leyo, ngileti lendzaba lesitifundzako emoyeni, and then top story indzaba lehamba phambili, and then breaking news tindzaba lesingakati lindzele ukuthi tenteke mara tentekile. So okay, cishe ngikuvile. Ukuthi i top story ne. Kulethini ngifuna kuta la kule breaking story lesingakalindzeli thine balaleli kumbe nani, ngabe kusakuthi njenge COVID-19, into le besingakalindzeli ingaba i-breaking story. Yeah, breaking story, uyayibona, info nje bengakalindzela, uyayibona, okay, sometimes siyasho ukuthi breaking news kufa info le yentekako, mara asikalindzeli ukuthi Sifiso utoshona. Uyayibona, yebo, siyathi ukuthi umuntu oshona, kepha asikalindzeli ukuthi utawushona namuhla. Uyabo, so it comes as a shock, uyayabo. So that's why it's breaking news, bani bani phele ushonile, excuse me, usishile emhlabeni ngalesikhathi lesi, uyayibona. So yeah, i breaking news info nje lengakalinzeleka, lesingasange salindzela kangaka, uyayibona, injalo. Then yini ma headlines? Ma headlines ma tinciphu tetindzaba leti uthi okay, tindzaba letikhona lesitatifundza top of the hour ngileti, uyabo, just uyasho ukuthi, "Oh okay, ngiloku lokutokwenta leti ndzaba lesitilandzelako," yabo. So just nje like my headlines nje ukuthi okay, ngiloku lokwentekako, ngiloku lokwentekako, lokuningi utakuthola kule bulletin at top of the hour. Ma headlines ayenteka usually bottom of the hour. Yeah. Uma ungacela ukuthi mhlambe ungendele mehluko, because ne social media sithi iyakhula nyana, sinemgosi kimi tindzaba naleto, sinetinto letitrendako, tindzaba naleto kuhluke ngani mhlambe netindzaba letikhulunywa tintsatheli? Njengoba usho umgosi mgosi. Mgosi mgosi. So tindzaba lesitendako tindzaba leti affecta live, mphakathi nesive. Uyayibona into lenjalo. So if sizokhuluma nge-load shedding, i-load shedding iya-affecta sive sonke. Uyayibona. Masikhuluma ngema floods, affecta i-community yonke, uyabona. Masikhuluma nge-ANC conference, i-ANC conference ye-political party lehamba phambili lephethe la South Africa, kumele sazi ukuthi ngibani lotoba mngameli wale organization, uthini, utasilethela yini mehluko thine singumphakathi, uyayibona. So tindzaba ngito leto affecta mina nawe as ma citizens elive noma esive, uyayibona. Ngiko lo ukuthi itowenda mehluko, affect impilo yami, towenda mehluko empilweni yami or lehle nalembi, uyayabo. So tindzaba leto, and then gossip maybe just intfo nje lesitendako nje sibantu ukuthi nje siyakhuluma nje, siyadlulisela, uyabona nje, njengoba sihlale sikhuluma. Akusiyintfo lengathi mina maybe sicikelele kuyo siyayenda, akusiyintfo lesiyendako etindzabeni, uyabona. Social media, yebo, inkinga ye social media ukuthi ayikho regulated i-social media, uyayibona. So mina ngingabhala noma ngayini nga Prince, ngasho ukuthi namuhla, "Oh, Prince wente so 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 naso ku social media." Sekuwe ke wena ufike uthi, "Hayi, akusinjalo, ayisiliqiniso." That's why mawinsatheli kuthiwa uthola both sides of the story and then you write the story. Angeke ubhale story one sided. So what happens le nikubonako mostly social media, mahemhem, sibani bani uthite ngasibani bani, and then bese sebakufaka ku social media lo. So angathi ukuthi uyakhona ukuyibona lo mehluko ukuthi tindzaba nama trends nani nani kuyini. Ma trends mostly tinto te social media vele, yabo, ukuthi vele social media, it feeds off from ma trends, yeah. Then kwente kanjani, because ani noma kuvama kuthathwa tindzaba te-entertainment kakhulu, but kunokwenteka ukuthi uthole ukuthi maybe i-artist la South Africa, singabekisa nga-Mike kumbe kwenteke kubo Black Coffee ukuthi sebawine i-award, then khani bantu basetindzabeni batokhavara le story leso ukuthi Master KG ushaye maybe ma streams langaka or uhambe ema country langaka, but uma anga release i-album, hawu, akukhulunywa nangayo. Ah, so no, but like kuyahlukana, ngeke unless i-album yakhe yena invo yenvumiso, uyabo. Let's say u release i-album and then uthengisa a record breaking units, uyabo. Ngilebe ngikufuna ukuthi And then kuba indzaba leyo ngoba wende i-history, uyayibona, siyamcelebrate, wende i-history, uyabo. Then ngilapho kutholakala khona ukuthi simfake etindzabeni, mara ukuthi angeke mina ngiye emsakatweni ngithi, "Oh, namuhla." Prince o release i-album yakhe, yabo. Akungisiti ngalutho, akusiti umuntu ngalutho, uyabo. That's why uba ne programming, that's why uba nema presenter. Sometimes ma presenter ayakwenda lokho kuma show up, so ngilomehluko uba khona lapha unless kuyinvo le ground breaking or history in the making. Other than that, vele akusiyinvo lesivame kuyi-entertain. Then kukimi le ngifundza ndzaba, ngiwapi lamanye ama opportunities la khona or singabekisa ngamhlambe lo wawuthola? Because mangabe ngi radio presenter, ngiyathola mhlambe ukuthi okay, hamba uyowenda i-advert lethile or vele uyipresent le advert le. So kini kwetindzaba yini mhlambe leni khona ukuthola akhona ama gigs? Yeah, ama gigs mawafuna uyathola. Ah, mina ngike ngathola ama gigs for MCing, voice over gigs. Yeah, uyathola lamanye amathuba, yabona. Mathuba okubhala tindzaba somewhere else, yabo. So mathuba maningi, yabo, mathuba maningi. Awuka expectanga ukuthi ube ngumuntu lofunza tindzaba kuphela. Sometimes mathuba wena uyaya kuyotifunela wena, sometimes uyatendela, sometimes ayatitela, uyabo. So in most cases mina amathuba lengiwatholile ayeta kimi, sometimes ayatitela, sometimes mina ngiyakowafuna. So it's not a what you call a one stream or what you call ukuthi udoba vele ngilendvo le for the rest of your life. Maningi mathuba lo wendako, so ungena ama MC, ungena ama voice over, ungabhala tindzaba, ungatrainer, which is something that I'm looking at doing. So ungena tinto letiningi. Then why ngimuntu lomusha funeka ngijoyine mhlambe kuyowenda ndzaba or why kufanele ngikhethe le career le? Ungayikhethi, hambe uyoba i-accountant. Ngiyadlala. Mawufuna ukukhetha le career le, kumele wathi ukuthi uyikhethela ngendlela yokuthi wena ufuna kwena amehluko emhlabeni. Sithi insatheli, umsebenzi wethu ukuthi sente emehluko emhlabeni. Tiningi tintfo letenzakalako la ngaphandle lekumele tibonwe maybe nguhulumende, la hulumende langatendi, uyayibona. Then thina sithi insatheli, part of umsebenzi wethu is to ensure ukuthi sibuta mibuto ku-government or uhulumende ukuthi indzaba kungabi nemandi, kungabi ne-service delivery, tinto letinjalo. So if ungumuntu lofuna kwenta amehluko ngaloko, if unelithalente lokubhala, talente lokufundza, lithalente lokubuta mibuto, ungasabi kubuta mibuto kutuke bantfu labasetulu, then ungawenta lo msebenzi lo ngoba ufuna kwenta amehluko emphakatsini wakho, ufuna kwenta amehluko esiveni, ufuna kwenta amehluko eveni, uyabo. So if ufuna kwenta le career leyo, kumele kube ngulo muntu lo nale passion yokwenta amehluko emphakatsini. Kulokubuta butani igcine ukuze nivikeleke la ngoba niyabuta kubuta. Hawu, uyabuta, buta ama question la kumele abutwe phela. Ngisho, yeah, if kunema question la kumele abutwe, kumele abutwe, uyabona. Otherwise angeke uthole timpendulo, uyayibona. Awubi restricted, uyayibona, ukuthi you are restricted ukuthi oh, ngingawubuta umbuto leso. Wena uyati ukuthi imibuto lokumele ubude uyini and then intention yakho yini, uyayibona. So akekho ma limits ukubuta ma questions, uyabo. So injalo, yeah. Ngithanda le intention. So kufuna nihlale nina mangabe nibuta, uyaba ne intention ukuthi vele la ngifuna kusithola lesithola, vele lona ngifuna akhiphe le answer le ngifunako yokumwisa. Kunjani, anjani ma rules ethu? Intention is to never ukuthi uwise umuntu. Intention is kuthola iqiniso, uyayibona. Thola iqiniso lelingekho bias, thola iqiniso leli maybe lelingeke nawe likubeke ku position yokuthi bantu sebaya question ukuthi why ubude mbuto lo so. So intention is to always get the right answers and when it comes to maybe perhaps government officials or governments, is to make sure that you keep government accountable, uyayibona. So ilapho indzaba yemibuto, uyayibona. So intention, ngiyathi ukuthi sometimes abantu bacabanga ukuthi ha. Mara lama journalists abuta imibuto ngathi ifuna bring down the politician. Sometimes it's not to bring down a politician, sometimes it's just ukuthi uthole i-answer. Uyayibona le right, because sometimes uyathi ma politician nawo anokujika amakhona. Yeah, well, Yabo, so yeah, iba njalo. Yabo. Nivikeleke ngakanani? Because ukufuna ukukhipha liciniso, ungalikhipha liciniso ngami, but mina nyalo sikhuluma ukuthi ngiyaganga, then uyangimoshela. So yeah, but like if kuliciniso, ngisho kumele ube ne-proof. That's why kune ma journalists, so ma investigative journalists, labo ngilaba vele ba focusa ku investigation, uyayibona, benda i forensic work. So angeke ucambele umuntu manga ungana evidence, uyayibona. So evidence So i-evidence kumele ube nayo, uyayibona, before unga accuse someone or ubute something, uyayibona. So angeke uvikelekile, umthetho uyakuvikela, uyabo, i-constitution iyakuvikela, i-press code iyakuvikela, nini ukuthi i-press code iyakuvikela. So ayikho info le if utocambela umuntu umanga ngaphandle kwe evidence, ngaphandle kwe proof, vele lapho umuntu ke angakuthathela tinyathelo. Other than that, uvikelekile, yabo, sivikelekile, protected by the constitution, protected by the law. Asikhulume ngema highlights akho. Ungacala eBCR, but 4 months this guy idlale ngeBCR. Ngiyacabanga kusafuna ubuye eBCR noma ungaya retirement uye khona, so So into yase-BCR, ngicela ukutshela into yase-BCR. So e-BCR ngasayina 4 months, angisho? And then ngaye Empower. Empower yavalwa for quite some time. Kwamele ukuthi ngibuyele e-BCR. Yabo, then angisakhumbuli ukuthi ngabuyela kumbe for 5 months, 6 months, so probably it's like a year, yabo. No, so ama months nanyaka, eh. Yabo. So eish, ma highlights ase-BCR, ngilento ngisho ukuthi e-BCR uthola mathuba okusebenza different, what you call, different jobs. Yabo, ukuthi if ufuna producer, producer, ngafunza producer khona lapho, ngafunza nje lokuningi. I-BCR ngilavele bengicrawla khona, yabo, ngifunza kulo kuhamba. Ma highlights, bantu bengisebenza nabo bekumnanzi nje, just we all had dreams, man. We all had dreams, sonke besithanda i-radio. Umsebenzi lebesiwenda, umsebenzi ukuthi siwenda ngenhlitiyo yethu levulekile, uyabo, even though besingatholi lokuningi, mara besivuka ekuseni siye emsebenzini, sende umsebenzi wethu ngokutikhandla. Rise FM, I think the thing about working at Rise FM is I started working nebantu labake basebenza kuma radio station la serious, yabo, maybe so maybe senza sebadzala and then sebeta kutosebenza ngala. Ngilapho le ngafunza khona ke ukuthi i commercial radio ne radio kahle kahle ime njani, isebenza njani. So ma highlights ami lapho, ngilapho la ngafunza khona, so that kuthi mangifika la ngikhona khona nyalo azange ngastrugglisha, uyayibona, ngoba ngifunzile lento, ngifunze ebantwini labayatiko labasolo bayenda for years. Yabo, khona i-station manager yethu leke inayo kuyasebenza e702, leta yatosebentela e-Rise FM, safunza lokuningi kuyo, yabo. So my highlights ami ngawo, and then highlights la ngikhona khona nyalo e702, obviously award. But other than that, ngisebenza nabantu laba amazing, man. Ngisebenza nabantu laba amazing, and also you are exposed to a lot, you're exposed to bantu laba nema resources, bantu nabo labasebente even in international news channels, yabo. So my highlights ami ngawo bantu laba bethi award lay one, banama award lamaningi, bantu labatiwako, yabo. So highlight yami kusebenza e702 ngiyo le, yeah. Then plans ya national, ya internationally, what's happening? Like I said, the opportunities are endless. Watch the space. Tovela makuvela. But the plan is to work as hard as bengisebenza nje, kudlula le bengikusebenza. Uyayibona. Kuba recognized by i-industry kukhulu kakhulu. Uyayibona. Kuba recognized by i-industry kukhulu kakhulu. Kusho kona ukuthi. Sekumele nyalo ushintshe from gear 4 uye gear 5, uyabo, u-accelerate lo kwendako, ngoba obviously umsebenzi wakhe uyabonakala, uya-recognizwa. So the plan, whether you are national, whether you are community, whether you are in, akunankinga. Mara mina passion yami i-radio. Ngifisa, sifiso sami ukuthi ngibuye ku-community radio and then ngitraine, uyabo. Uyayikweleta i-community radio. Ah, I wouldn't say ngiyayikweleta. Mara sifiso sami ngileso, ngibuye ku-community radio, ngisebenze nebasakati, basakati abafuna ukukhula ku-radio, ngibafundise nami lengikufundzile, nami labangifundzise kona, and give back like that. So leso sifiso sami lesikhulu. Lokunye personal career, lokho ngiyakubona, mara sifiso sami lesikhulu ukuthi sidlondlobalise basakati, ngoba siyadzingeka sibasakati. Umsebenzi lesiwenawo ubaluleke kakhulu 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 kakhulu, so kumele sibuyele sikhombise abantu emphakathini ukuthi lo msebenzi wokusakata ubalulekile as much as a doctor is important. Ukhulumile tifiso takho. Sifiso sami bekuthi siku-interviewe la. Ngiceda kufunza ukuthi aniwendi manga kufuna ni-research, nibe ne-proof. So ngine-proof ukuthi uyi-award winner naye lana. Sibonga ukuthi ube nathi la ku-Asixoxe na Prince Vilakazi. Sibonga nalokuthi bakutalele la Baptini. Yabona angiyalo konke le bavame kusho ngeBaptini, mawungafika la ku Prince Valley Media utobona lenye iBaptini lehlukile. So siyabonga nangale ndlela nalokuthi usafuna ukusithelela, chubeka usebenze. Mangabe tikhona tindlebe takho tosebenza kahle, uve usenebantwana lo ngabadobha uye nabo, ngicela bese uhamba nabo le ukuthi bese nkumi engathi 702 ngale Gauteng, because ma opportunities amaningi, but buya uto back kusekhaya la. That's why uyabona nanyalo ujabule njani, uhleli kahle. So utofila safe. Siyajabula ukuthi sibe nawe la. Then umuntu lo ufuna ukukulandzela, because hey, awuvama vama ukutholakala ku social media, bakulandzela njani? Oh, social media. Hey, social media. Yo, okay, mostly ngu Twitter. Ithini Twitter handle yami? Sifiso_Richard. Yeah, so Sifiso_Richard ngikhona ku Twitter. Facebook anginayo, ngakhohlwa i-password, ngagive up. Instagram ngikhohliwe because angihlali Instagram, ngikhohliwe, but mostly ngitholakala ku Twitter, Sifiso_Richard. Yeah. Ngoba i-YouTube la basibukela khona nebasilalela na ku-Spotify, lofuna kulalela ku-702 kuze mhlambe ma news uwenda ngosikhatsini nakhona, angafuna kuva mhlambe le voice, then angathi utobe usuyakopela wena, cabanga ukuthi utothola i-award. Okay, so 702, I'm sure ikhona DSTV bouquet. If ungeke Gauteng, but kune app. 702 app, if uya ku App Store, whether it's Apple or Play Store, uyayithola 702 app. Mostly ngifunza tindzaba during the week from 6 p.m. To 11 p.m., Monday to Friday. Yeah, ngila 702 Radio 702 or sometimes Cape Talk. Yeah. Angathi kusengiphi proof lengaba nayo, i-award ikhona, ukhona la, angayiphathi ibulletin kuze mangabe ngofuna kuse. Lalela tindzaba. Lalela tindzaba. Otherwise ndo invoice. Yeah, so do the right thing. Kune comment section la, mangabe khona lokufunzile or ufuna ukumcongratulate, ungafaka la ku comment section. Then mangabe ufuna ukudlulisa lo mlayeto, sebenzisa la kubhale share khona, ushare, like, usubscribe. Samba njalo la, sitobambana ku episode 45, long episode 44. Siyabonga. Let's talk about it, Asixoxe. Let's talk about it, Asixoxe. Let's talk about it, Asixoxe.